Halo abang-abang, empok-empok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu, brebrek, subrek. Ili, keke, like, SAH, rere, sare. Buset ya, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare, lai. Kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Paham deh saya. Ya udah, kalau gitu saya beli gulali dulu, Cing. Ayo, Wil. Ing, 2025 ngajak cewek masih ke pasar malam aja. Kagak zaman obat lu. Orang mah ajak ke mall, ngopi di Starbucks, makan dah di A dan W. Nggak modal lu, Ing. Oh iya, ayo kita balik, udah malam nih. Waktu cepet banget sih ya. Kagak nawin banget dah. Abang kagak ada niatan ngajak Neng ke kebun kosong dulu apa gitu? Lah ngapain nyolong singkong ke kebun? Kalau kagak, tenda biru dah. Ya ilah, udah apa? Jangan segala apa tahu disebut. Dah lah, kagak resep ini ah. Udah ayo pulang. Ya udah ayo, tapi minggu besok kita nonton ya bang. Nonton apaan? Nonton Biskokop bang, film medi, biar ada kaget-kagetnya. Ya udah, tapi kalau abang ada waktu ya. Emang dijual berapa waktunya bang? Biar leha borong. Udah ayo kita balik dulu, udah malam soalnya. Ya udah, ya udah. Bener-bener agak sadar diri banget dah, nenek-nenek. Udah malam begini, belum juga pulang. Jadinya yang tua ngayap, yang muda di rumah. Hidup macam apa ini? Yelah, suara sembir aja, pakai segala nyanyi. Kemana aja sih, Nyak? Udah malam baru pulang. Kepo. Pakaian udah lu angkatin, Wer. Au ah, udah kelar semua. Duer kerjain kerjaan rumah. Sekarang duer nuntut balik nih, ke Nyak. Duer laparnya, kagak ada lauk di rumah. Masa duer kudu makan di luar mulu sih? Buat apa duer tiap pagi belanja kalau kagak dimasakin? Yelah, timbang begitu aja pakai segala nuntut balik lu. Apa perlu gua naik banding nih? Ingat Wer, lu di dalam perut gua 11 bulan gua kandung. Apa pernah gua nuntut? Terus duer diem aja gitu, perut lapar. Lah, ngapa jadi geblek amat lu? Beli Wer di luar. Emang habis duit lu? Ingatnya, seenak-enaknya makanan di luar, lebih enak makanan yang dimasak enyak. Duer kangen jengkol dicabein bikinan enyak. Duer juga kangen kulit ninjo dicampur teri bikinan enyak. Ya udah, besok gua bikinin dah. Ogon banget lu, kayak Nobita. Yailah, terpaksa gue beli nasi di luar dah. Caca lama banget lagi baliknya. Kalau ada dia kan mendingan aja ada yang beliin. Payah dah nenek-nenek masak ini. Serius, oh. Gue ngeliat pakai mata kaki gue sendiri. Kalau gue balu sama nyanyi duer sedang bercumbu. Lu tanya aja Nobila. Wah, berarti bener dugaan gue kalau nyanyi duer pacaran sama bapak gue. Biarin ok, antepin. Enak punya adik tiri duer ok. Kalau masuk angin tinggal minta sedot pakai bibirnya. Mata lu. Wah, jangan sampai dibiarin ini mah. Udah, gue mandi dulu. Ntar gue kesini lagi dah. Ya ilah, malam-malam mandi. Mau rematik lu. Kayak orang zaman dulu lu, percaya banget ayul. Wah, pas bener bibir moa nyampe. Wer, sini Wer, gue bilangin lo. Ngapa? Ternyata nyalom baba gue habis pacaran, Wer. Wah, yang bener lu. Tahu dari mana lu? Toing yang lihat sama Bella. Barusan Toing habis dari sini. Waduh, bener kan piling gua. Kalau begitu, baba lu suruh pindah, ok. Jadi sini. Pindah ke Kamboja ke sono. Lah, ngapa jadi baba gua yang lu suruh pindah? Nyalu aja yang kegatelan. Nyalu tuh suruh jauh-jauh dari baba gua, Wer. Nyalu kan wanita aduan. Lah, lu begitu. Lah, lu begini, Wer. Lah. Heh, main berduaan berantem. Diam lu, Mang. Ini urusan anak muda. Iya, orang gue lahir langsung tua ya. Gue juga pernah muda kayak lu. Lepas, Wer. Kalau kagak, gue adu-aduin lu buat bahan taruhan. Ngapa sih emang mulanya? Udah, kagak paham caranya lu, Mang. Awas, gue mau selesaiin semua ini sama kau dengan cara laki-laki. Wah, ngapa jadi songong buat lu? Ya, jadi gue kampak-kampakin nih pinggangnya. Tombol sepat, bibir lohan. Lu kagak tunduk nih sama seragam gua. Hansip nih boy. Jangan macem-macem lu. Doer tuh nyuruh baba gua pindah ke Kamboja. Lah, emang apa, Wer? Baba orang lu suruh pindah. Gara-gara babanya kauk, nyak gua jadi ngayam mulu, Mang. Oh, paham gua. Jadi baba lu sama nyanya Doer pacaran gitu. Malu-maluin gua buat dah. Seharusnya lu senang lah, jadi saudaraan kalau beneran sampai jadi. Amit-amit cabang bungin. Gua juga amit-amit cabang gelam. Loh, coba itu. Terus yang membuat dirimu untuk tidak setuju dan tidak merestui mereka untuk menjadi sepasang suami istri, mengapa? Ya lu bayangin aja, Mang. Masa gua saudaraan sama ikan lohan? Lah, gua juga gak mau punya saudara tiri ikan sepat. Percuma lu berdua berantem kalau nyalu sama baba lu tetap maksa buat pacaran sampai kawin. Lah, gua ngadat. Pokoknya gua gelintingin kalau sampai dia berdua maksa. Nah, kalau emang lu sepakat kagak setuju, seharusnya lu nyari cara biarnya baba lu kagak jadi, bukannya berantem. Bukan buat dah lu. Lah, lu ngajarin kagak bener itu namanya. Medet. Habisnya daripada dia berantem main pukul-pukulan, mendingan gua cari solusi yang sesuai kemauan dia. Iya juga sih. Nah, jadi gimana nih lu maunya? Gimana, Wer? Lah, ayo terus gua. Yang penting lu mau diajak kerja sama. Mau lah. Lu nya aja yang udah ngegas aja. Lah, lu nyalain gua. Gua katot lagi nih. Ya iyalah, emosian banget bibir gede. Sama kayak lu. Lu kan masih satu garis keturunan dari almarhum babanya. Wah, iya ya. Ya udah, pokoknya kalau gue liat lu masih berantem, gue masukin barak militer lu. Ayo, Lai, lanjut lagi. Angkuy. Jadi, bagaimana ini rencananya? Ya sabar, gue pikirin dulu lah. Lu mikir juga, makanya jangan ngandelin gua. Ini gue lagi mikir, meded. Ini baru adik abang yang akur. Ejie, saudaraan ye. Iya, gue pelintir juga nih bocah palanya. Lah, kok marah? Kan bener, Mang. Bener-bener pala lu gede. Gue lagi mikir nih, jangan ganggu konsentrasi gue lu, hidung begar. Iya ilah, dipikirin amat, Mang. Udah tinggal bawa ke KUA, Mang. Bocah, bener-bener dia. Lu kalau kagak tahu situasinya, jangan ngeselin banget apa? Ngeselin apa sih, Mang? Gue lagi nyusun rencana nih sama Doer, jangan merusak suasana lu. Mendingan lu bantuin gue mikir, Meng, daripada lu ngeledek. Mikir apaan sih, Mang? Saya belum paham nih. Nya gue beneran pacaran, Meng, sama babanya kauk. Lah, terus ngapa? Gue berdua mau misahin dia, biar kagak jadi pacaran, Meng. Lah, tega banget lu, Mang. Kasian ya lu, Mang. Kan dia juga punya hati, Mang. Emang lu mau lu patah hati? Soal kagak dimasakin mah gampang, Mang. Tinggal beli kan bisa, Mang. Aduh, kagak kena dah. Bilangin, Ok. Cimeng, lu teman gue bukan sih? Temen lah, Mang. Ya udah, bantuin gue berdua medet. Tapi kan, Mang. Ah, banyak bacot lu, Meng. Kemudian begitu dah lu, kagak berisik. Kagak. Dah, baru tadi ketemu, udah kangen lagi aja sama Rahul. Oh Rahul, apakah kau merasakan hal yang sama pada Anjeli? Anjeli sudah tak sanggup sendirian tiap malam, Rahul. Siang malam aku selalu sendiri ngeringkuk di pojokan kamar, Rahul. Lah, kok gelap? Wah, Doer lupa beli token listrik ini dia. Wer, Doer. Ya ilah, kemana sih itu bocah ya? Rahul, Anjeli ketakutan, Rahul.